Hukmu tariki shiyami syahri Ramadan min ghairi udrin. Ai hadza hukmu tariki shiyami syahri Ramadan min ghairi udrin. Dhinèng panèka hukumma anèngghâl powasa Ramadan, powasa è bulân Ramadan min ghairi udrin, dhâri tanpa udzur. Dhâremma hukumma dhâri manabi ta' apasa è dhâlem bulân Ramadan tanpa berudzur. Lamma samangsana kana bâdâ, lamma samangsana kana bâdâ shiyamu syahri Ramadan, ponapa powasa bulân Ramadan, ruknan panèka sebagai rukun, ruknan panèka sebagai rukun. Ruknan sebagai rukun min arkanil Islami, dhâri bânnya'-bânnya' rukun Islam. Min arkanil Islami, dhâri bânnya'-bânnya' rukun Islam. Wa minal faraidi, bân dhâri bânnya'-bânnya' fardhu. Wa minal faraidi, bân dhâri bânnya'-bânnya' fardhu. Al-ma'lumati sè èkaonèngè. Al-ma'lumati sè èkaonèngè minad dini dhâri aghâma, minad dini dhâri aghâma, bid-darurati kalabân pastè. Bid-darurati kalabân pastè. Kana bâdâ, kana bâdâ jahidu wujubihi, pasèra orèng sè ingkar dâ' kawâjibhâ powasa, powasa Ramadan. Kana bâdâ jahidu wujubihi, pasèra orèng sè ingkar, ta' endâ', ta' parcajâ. Jahidu wujubihi, dâ' wâjibhâ powasa Ramadan, kafiron panèka kafir. Kafiron panèka kafir. Maksodda kafir dâ' kamma? Ay yu'amilu mu'amalatal murtaddi, teggessa yu'amilu panèka alako pasèra man. Ay yu'amilu, teggessa yu'amilu alako pasèra man, mu'amalatal murtaddi, dâ' ka kalakonna orèng murtad. Mu'amalatal murtaddi, dâ' ka kalakonna orèng murtad. Fayustatabu, maka èsoprè atabâ èpènta tobhât pasèra man. Fayustatabu, maka èsoprè atobhât sapa man. Fa in taba, maka lamun atobhât pasèra man. Fa in taba, maka lamun atobhât pasèra man, qubila, maka ètarèma, minhu, dhâri man. Qubila, maka ètarèma, minhu, dhâri man. Maksodda tobhât orèng kassa'. Qubila, maka ètarèma, minhu, dhâri tobhât man, minhu, dhâri tobhât. Wa illa, ay wa illam yatub, bânnè yutub, ya. Wa illa, ay wa illam yatub, bân lamun ta' atobhât pasèra man, qutila, maka èpatè'è, qutila, maka èpatè'è, qutila, maka èpatè'è, haddan, sebagai had, haddan, sebagai had. Haddan, sebagai had. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dhissa'. Wa dzalika, dhinèng ka'dhissa' qutila haddan. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dhissa' man qutila haddan. Dhinèng ka'dhissa' orèng sè èpatè'è karna sabâb had, haddhâ orèng sè ta' endâ' kaangghuy apasa. Ta' tobhât pagghun bhâi. Illam yakun, lamun ta' bâdâ qaribu ahdin, ponapa semma'an masa, zaman atau masa, bil Islami, dâ' ka Islam. Aw nasya'a, atau tumbuh, atau odi' pasèra man. Aw nasya'a, atau tumbuh, atau odi' pasèra man. Aw nasya'a, atau odi' atau tumbuh pasèra man, ba'idan, panèka jauh. Anil umrani, dâri peradaban. Can ghulâ ri' bâri' sorèng Badui. Anil umrani, dâri peradaban. Ta' la sakola, ta' Ajing-ajing. Anil umrani, daripada peradaban. Kama yaqulu, maka, kama akadhi bhârâng yaqulu sè adhâbu al ulama, pasar ulama. Ai ba'idan, tegessa jhâu. Tegessa halè jhâu, ai ba'idan, tegessa halè jhâu, anil ulama'i, dâri ulama. Amma man, dhinèng pasar orèng, amma man, dhinèng pasar orèng, taraka sè atinggalaghi, sè atinggalaghi, pasar man, shaumahu, dâ' ka powasana man, bi ghairi udrin, tanpa kalabân odur, dhâggi' odur powasana èjellassaghi. Bi ghairi udrin, tanpa kalabân odur. Wa kana bâdâ, wa kana bâdâ ghairu jahidin, wa kana bâdâ ghairu jahidin, ponapa laènna orèng sè ingkar, liwujubihi, dâ' kawâjibhânna powasa atau shaum. Liwujubihi, dâ' kawâjibhânna shaum. Wa dzalika, maka dhinèng ka'dhissa', amma man taraka shaumahu bi ghairi udrin wa kana ghairu jahidin liwujubihi. Qala, adhâbu pasèra man, oca' pasèra man, as-shaumu, dhinèng pasèra, dhinèng pasa, as-shaumu, dhinèng pasa, wajibun, panèka wajib. As-shaumu, dhinèng pasa, wajibun, panèka wajib, alayya, attas kaulâ. Walakinni, bân tatapèna kaulâ, walakinni, bân tatapèna kaulâ, la asumu, ta' apasa pasèra kaulâ. La asumu, ta' apasa pasèra kaulâ. Fa innahu, maka saongghuna man, yakunu, bâdâ pasèra man. Fa innahu, maka saongghuna kalakowan, yakunu, bâdâ pasèra man, fasiqon, panèka sè fasik. Wa laisa bikafirin, bhunten ta' kafir. Wa laisa bikafirin, bhunten ta' kafir. Wa wajaba, bân wajib, wa wajaba, bân wajib ala hakimil muslimin. Wa wajaba, bân wajib ala hakimin, attas hakim al-muslimina, sè Islam kabbhi. Wa wajaba, bân wajib hakimin, ala hakimin, attas hakim al-muslimina, sè Islam kabbhi. Habisa, dâ' kodhu nahan pasèra hakim, hu, dâ' ka man, penjara. Habisa, memenjara pasèra hakim atau nahan pasèra hakim, hu, dâ' ka man. Wa mana'a, bân nyegghâ pasèra hakim, hu, dâ' ka man, nyegghâ dâri napa? Minat ta'ami, dâri dhâ'ârân. Minat ta'ami, dâri dhâ'ârân. Wasyarabi, bân ènoman. Wasyarabi, bân ènoman. Naharon, neng sèyang. Naharon, halè sèyang. Liyasula, sopajâ hasèl. Liyasula, sopajâ hasèl, lahu, è kandhi man. Liyasula, sopajâ hasèl, lahu, è kandhi man, as-shaumu, ponapa apasa, bidzalika, kalabân hubisahu wa mana'ahu minat ta'ami wasyarab. Walau suratun, walau suratun, sanajjân panèka powasana powasa surah. Apa surah nèka artèna? Bentuk. Walau suratun, panèka sanajjân powasana powasa bentuk. Nah. Jadi, mangkèn lanjut. Kitab panèka bahas masalah hukum è kandhi orèng sè atinggalaghi powasa Ramadan. Maso' bulân Ramadan tapè ta' endâ' apasa. Tanpa udzur. Iyâ, ta' teppa'an ajhâlânan, ta' teppa'an ta' sakè', sehat mon orèngnga. Iyâ, mon binè' ta' teppa'an apa? Haid, bisa nifas, atau bisa ngandung, mon ta' sehat, atau nyosowèn ta' sehat, baik embu'en atau ana'na sè ta' sehat, dingin sè ta' napa kaangghuy ta' apasa. Tanpa salaèn nèka, maka è kandhi orèng nèka kana jahidu wujubihi kafiron. Dhâddhi orèng nèka sè ingkar dâ' kawâjibhânna bulân powasa nèka ta' ghung-nangghung langsung dâ' kafir. Kafir. Apa jâ' powasa ta' wajib misalnya. Lha nèka kafir nèka, adhâbu nèka. Mangkana manabi abâli dâ' ka keterangan neng kitab Sulam Makasa bahwa murtad nèka kan bâdâ tello'. Bâdâ murtad sè bângsa i'tiqad, keyakinan, ta' yakin bâdâ Allah. Ta' yakin abâ'. Ini kan bisa murtad secara i'tiqad. Bâdâ mortad secara qauli, ngoca' bahwa pasa'an rèya, pasa'an rèya ta' wajib, apa jâ' pasa'an rèya ta' wajib, misalnya. Kobhurân bi'-dhibi' sè bângkè, bâdâ ma' kaya ustad maènga, ma' ta' apasa. Apa jâ' powasa ta' wajib. Ini kan mortad nih orèng. Atau bâdâ ènoman khamr atau narkoba, pun narkoba ta' haram narkoba. Ini kan juga mortad, mortad secara qauli. Ini kan bangsa qauli. Atau fi'li. Mortad fi'li. Alako ka Sorbhâjâ misalnya. Alako entar ka Sorbhâjâ. Alako ka rèncèna, rèncèna sè orèng Kristen kassa, sè bânnè Islam maksudnya. Ternyata mon arè Minggu rèncèna nèka ongghu-ongghu, è adâ'na salib sambi ngobbhâr mènnya', noro'aghi budina. Sampèyan misalnya teppa'na ngabulâ ka rèncèna, bang, mon ongghu-ongghu kèya nèka saongghuna mortad kassa. Mortad secara fi'li. Noro'aghi kalakowanna aghâmana orèng laèn. Nèka mortad secara fi'li. Dhâddhi, orèng nèka sè ingkar dâ' ka wajibna powasa, lha nèka hokomma ta' ghung-nangghung, langsung kafir. Ay yu'amilu mu'amalatal murtaddi. Orèng ghellâ' alako dâ' kalakowanna orèng mortad. Dhâddhi, orèng nèka manabi kalowar dâri Islam, èkoca' mortad. Mon maso' dâ' Islam, èkoca' mu'allaf. Kalowar dâri Islam nèka mortad. Mon maso' dâ' ka Islam nèka èkoca' mu'allaf. Terros mangkèn solusina kadhi napa mon bâdâ orèng kadhi nèka? Fayustatabu, èpènta tobhât, mara abâli. Abâli maso' Islam, mènta tobhât. Fa in taba qubila minhu, mon abâli atobhât, oh iyâ engko' atobhâdhâ, maca syahadat polè, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lha nèka ètarèma tobhâddhâ. Wa illa, ay wa illam yatub, tapè manabi orèng ghellâ' lha nèka pagghun ngoca' jâ' pasa'an nèka ta' wajib, jâ' pasa'an nèka ta' wajib, can sapa pasa'an rè wajib ma' dâ' mabâdâ misalnya. Ngoca' kadhi nèka, ay wa illam yatub, ta' endâ' èsoro abâli, èsoro atobhât, pagghun bhâi la ta' endâ', qutila haddan, maka orèng ghellâ' ollè halal dârâna, ollè kaangghuy èpatè'è. Nèka secara hukum syariat, secara ilmu fikih. Tapè secara hukum naghârâ, kaulâ bân sampèyan karna bânnè odi' neng naghârâ Islam, tapè naghârâ sè berdasarkan Undang-Undang 45 tetap mengikuti Undang-Undang 45. Pon sampèyan nèka nerapaghi hukum nèka neng Indonesia, pagghun ètangkep polisi, yo, èokom. Dhâddhi, pentingnya napa? Ajhâr ilmu nèka, nèka kan syariat. Malè abâ' nèka ta' ènthèng dâ' ka powasa. Malè abâ' nèka ta' ènthèng dâ' ka powasa. Bahkan kaulâ pernah mangghi'i keterangan. Keterangan tentang orèng sè lalai è dâlem apasa. Maksodda lalai è dâlem apasa ku apa? Ta' endâ' ta' apasa. Padahal abâ' nèka è dâlem kabâdâ'ân sehat, è dâlem kabâdâ'ân ta' ajhâlânan, ya mon binè' ta' teppa'an haid, ta' teppa'an nifas, ta' teppa'an bi'-rembi', ta' teppa'an dung-ngandung. Napa dhâbuna Nabi, "Man aftara yauman min Ramadhana fi ghairi rukhsatin rakhkhasahullahu azza wa jal lahu lam yaqdi anhu wa in shamad dahar kullahu." Orèng nèka manabi ampon amoka saarè bhâi dâlem bulân powasa tanpa sebab rukhsah. Rukhsah wa yang kaulâ sè èsebbhuttaghi ghellâ', tanpa karena sebab jhâlânan, tanpa karena sakè', mon rèng binè' ta' karena haid, nifas, nyosowèn atau dung-ngandung bân laèn samacemma. Maka napa? "Lam yaqdi anhu wa in shamad dahar kullah." Maka tidak akan bisa mengganti atau menjadi ganti darinya sekalipun ia berpuasa selama 1 tahun. Ya, puasa setahun nèka ta' bisa mapadâ dâ' ka ghânjhârânna kaotamana apowasa teppa' è bulân powasana. Bânnè pas ta' wajib ghântè, lho. Ya, bânnè pas ta' wajib, dina ta' èghântèna. Ko' ta' apasa bulân Ramadan sakalèyan, dina mon ta' bânnè pas ta' wajib ghântè, wajib pagghun ghântè. Tapè ghânjhârânna kaotama'anna powasa nèka sè ta' èlakonè è dâlem teppa' bâktona bulân Ramadan, èkalako è lowar bulân Ramadan, kaotama'anna nèka ta' bisa menyamai. Nèka keterangan nèka. Nèka keterangan Keterangan menurut Syekh Abdul Rauf Al-Munawi dalam kitab Faidul Qadir. Jadi, napa dhâbuna beliau dalam kitab Faidul Qadir bahwa sè èpot saarè è dâlem bulân powasa ka'dinto ta' bisa èghântè'è kaotama'anna, kaberkahanna, barokana kalabân ghântèyan qadha è dâlem bulân laènna, bulân Ramadan. Makana harus tè-ngatè. Harus tè-ngatè, jhâ' rèng-ènthèng. Apa polè lè nèka ta' apasa ghi' rang-terrangan. Ta' apasa ya roko', è bânnya'na orèng ngakan, è bânnya'na orèng. Padahal tadâ' odzur, ta' kèna safar, ta' kèna sakè' bân samacemma. Dhâbuna Nabi dalam hadis sè laèn, "Kullu ummati mu'afan. Kullu ummati mu'afa illal muhajirin." Setiap umatku akan mendapatkan ampunan. Sapa ora kabbhina? Sakabbhina ommaddhâ Nabi nèka berpotensi untuk mendapatkan ampunan dari Gusti Allah. Ollè sapora dari Gusti Allah, illal muhajirin. Pasèra muhajirin nèka? Orèng sè rang-terrangan è dâlem alako dhusa. Alako dhusa, tapè jhâ' sè ta' alako dhusa. Alako dhusa, ya, contona rèng apasa kèng rang-terrangan, aroko' bânnya'na orèng, ajhâlân, ngènom, padahal teppa'an bulân puasa. Nèka bangga dengan perbuatannya, dosa yang dikerjakan. Nèka lebbi berrâ', lho. Lebbi berrâ'. Ta' kèra èsapora. Orèng sè alako nga' nèka sareng Gusti Allah nèka ta' èsapora. La abâ' nèka mon ta' èsapora, naudzubillah. Summa naudzubillah min dzalik, apa sè èarebbhâ dhâri amal ka'dinto manabi èsapora? Jhâ' rèng sala sèttong amalan sè agung bi-lebbi sè èanjurraghi sareng Ghustè Nabbhi èpakon mabânnya' maos ketika malem-malem akhir menjelang toronna Lailatul Qadar nèka kan amalan, "Allahumma, Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Nèka du'a kaangghuy nyo'on parnyo'onan ampunan dâ' Ghustè Allah. Mon ta' èsapora nèka kaulâ bân sampèyan, dhâddhi napa? Ya, bânnya' nèka amalan-amalan sè muhajirin, muhajirin. Ngèco' è bâlâ malem. Dhulat. Èkacarèta'aghi ka tatangghâna, "Dhulat malemma ajâmè kèco' bi' engko'." Padahal kalakowan jhubâ'. Mon ko' malemma nyeddhot, misalnya nyabu. Luar biasa rassana. Bangga. Kalabân kalakowan dhusa, kalakowan dhusa nèka bangga. Alako dhusa è malem, pon ètotobhi kalakowan-kalakowan dhusana sareng Ghustè Allah, tèng sèyang èkacarèta ka orèng. Nèka kalakowan dhusa sè ta' kèra bhâkal èsapora sareng Ghustè Allah. Orèng sè bangga kalabân kalakowan-kalakowan dhusana. Jadi, abâli dâ' ka penjelasan kètabbhâ polè bahwa orèng nèka manabi ampon ingkar dâ' kawâjibhânna powasa, èpènta atobhât, pagghun ta' atobhât, maka orèng nèka ollè patè. Sebagai napa nèka? Haddan, sebagai had, sebagai sanksi. Èkandi' orèng sè atinggal ta' parcajâ dâ' kawâjibhânna powasa, bahwa bulân powasa nèka wâjib. Sami, bânnè ghun coma powasa saongghuna, solat padâ bhâi. Solat cong, ya, lebbi pana, apa jhâ' solat ta' wâjib. Atau sabhâligghâ, eppa'na mèyan, èjâgâ sobbhu, Pa', sabâ jâ' sobbhu, Pa', apa jhâ' sobbhu rè ta' wâjib. Nèka mortad. Abu-dhâbu kadhi nèka, nèka mortad. Nèka mon èpènta atobhât, pagghun ta' abâli, ta' atobhât, nèka ècapo' had kèya. Qutila haddan, padâ haddhâ èpatè, sebagai had, sebagai sanksi. Nah, wa dzalika illam yakun qaribul ahdi bil islami. Manabi la nèka dengan catatan ta' semma' dâri masa keislaman, maksudnya jauh. Au nasya'a ba'idan anil umrani, jauh dari pertumbuhan perkembangan peradaban. Enga' orèng sè pedalaman, ya mon orèng pedalaman ta' onèng ta' dhâddhi masalah. Enga' orèng sè pedalaman Kalimantan misalnya. Pedalaman, tadâ' ustad, tadâ' guru tugas, tadâ' kiai, tadâ' sè ngajhâr Islam. Kassa sè biyasa èentarè sareng Ustad Abdus Somad, kassa usaha ngangghuy parao berapa jam perjalanan. Ini kan sombong kassa. Tadâ' orèng ngasakola, tadâ' orèng ngajhâr aghâma, ya usaha èentarè di pedalaman gitu. Dhâddhi manabi di pedalaman, orèng nèka jhât memang ta' onèng hukum, maka enten. Ta' ècapo' had, ta' èangghep orèng kassa, ghânèka menyimpang dâri menentang dâ' ka ajaran-ajaran Islam, termasuk dâ' ka wajibna bulân puasa. Terros, kama yaqulul ulama, ay ba'idan anil ulama, jauh dari ulama, maksodda jauh dari ulama kowa. Ka'dinto lè nèka, ya, tadâ' orèng sè ajhellasaghi bahwasanya puasa wajib, sholat wajib, ya, ta' dusa. Dhâddhi, manabi nga' nèka, ya, ta' dusa, manabi tadâ' sè ajhellasaghi. Amma man taraka shaumuhu, amma man taraka shaumahu bi ghairi udrin, mon orèng nèka anèngghâl dâ' ka puasa, bi ghairi udrin, wa kana ghairu jahidin liwujubihi. Tapè orèng nèka kemudian anèngghâlâ puasana ghellâ' karena meyakini tetep bahwa puasa nèka wajib. Misal adhâbu nga' nèka, "As-saumu wajibun alayya, walakinni la asumu." Puasa rè saongghuna wajib, karena kèng engko' sengka sè apasa. Ta' mortad manabi kadhi nèka. Puasa rè saongghuna wajib, kèng engko' dhâddhi sengka sè apasa, misalnya. Kèng engko' lapar dhâddhi sè apasa. Dhâddhi kadhi nèka, manabi kadhi nèka, ya, ta' dhâddhi masalah. Puasa bânnè ta' wajib, pagghun wajib, kèng ghulâ sengka sè apasa, misalnya. Iyâ, ta' napa? Ta' mortad. Ta' mortad. Mon kadhi nèka, artèna napa? Mon ta' ingkar dâ' kawâjibhânna puasa. Mon ta' ingkar dâ' kawâjibhânna puasa, lha nèka ta' mortad. Yang sengka bân laènna. Tapè tettep andi' kawâjibhân kaangghuy ngodho'. Orèng nèka andi' kawâjibhân ngodho'. Terros nèka, kawâjibhân ngodho' nèka pagghun bâdâ. Dhâddhi, kawâjibhânna ngodho'ân orèng nèka sè ampon adhingghâl puasa, artèna ta' apasa è dhâlem Ramadan nèka tetap selama orèng nèka odi'. Bahkan mon misalla andi' otang puasa, nèka panjellasanna bâdâ è budi saongghuna, tettep pagghun, pagghun napa? Pagghun ta' nyerraè. Lha nèka bânnè ghun coma wâjib, bânnè ghun coma wâjib napa? Wâjib ngodho'è puasana, tapè jhughân andi' kawâjibhân kaangghuy majâr fidyah è dhâlem saarè sammot. Sammot nèka kurang lebbi 600 gram, atau mon dionkan itu 7 ons setengah lebbi. Ta' sampè' sakilo, ya. Terros nèka kawâjibhânna nèka berulang-ulang. Nèka penjelasannya ada di belakang. Intina, manabi anèngghâl ta' apasa è bulân Ramadan nèka ta' meyakini bahwasanya bulân puasa nèka ta' wâjib, lha nèka ta' dhâddhi mortadda. Tapè tettep lha nèka dhusa bân orèng ghellâ' lha nèka andi' kawâjibhân kaangghuy ngodho'è luwarra bulân puasa Ramadan. Nah, dâ' remma, wa wajaba ala hakimin muslim, bân wâjib è hakim sè muslim, habisahu wa mana'ahu minat ta'ami wasyarab. Jadi, manabi bâdâ hakim nèka bâdâ orèng na'-kana' ta' apasa'an, orèng ta' apasa'an. Ampon cokop omor. Apasa nèka kan manabi ampon omor 7 taon nèka èpakon soro, padâ bân solat. Manabi ampon omor 7 taon, èpakon soro, andi' ana' omor 7 taon, soro. Jhâ' rajâ rè. Apasa satengnga arè misalla, ghân dhuhur, maèn dhuhur, dhâ'âr. Jhâ' rajâ manabi ampon 7 taon. Tapè manabi ampon 10 taon ta' apasa, jhâ' torot, lho. Sè dhusa mon ètorot bânnè sèra, rèng towana. 10 taon ternyata ta' apasa, sè dhusa rèng towana. Karna manabi 10 taon nèka ta' apasa, bânnè ghun coma panglo, tapè tokol sebagai bentuk pendidikan. Èpakon tokol sebagai bentuk pendidikan. Padâ bân parènta solat. Jadi, manabi 10 taon nèka ampon wajib kaangghuy melaksanakan apa? Melaksanakan puasa. Apa neng-neng? Tang ana' omor 10 taon kèng ghi' ros-koros misalla, èpapasa dâ' remma. Iyâ, ta' apasa la kari tolang misalla. Ya, tapè bânnè masalah tolang bânnè. Coba ini. Coba ini. Karena syariat nèka ta' pas kaku. Syariat nèka mon la ta' mampu, ya nyolèyaghi lagi. Enga' orèng sè seppo. La lansia, lanjut usia, ta' kowat apasa, ya, ta' osa apasa. Dhâggi' bân arèna majâr sammot. È dhâlem saarèna majâr sammot. Ta' osa apasa, tapè è dhâlem saarè sammot. Atau misalnya bâdâ orèng sakè', la yurja bur'uhu. Sakè' sè ta' ètemmo. Sè ta' ètemmo napa? Sè ta' ètemmo bârâs. Sakè', sapanjang taon sakè' malolo. Nèka ta' napa ta' apasa, tapè la nèka kènè dâlem saarè la nèka ghântèna sammon, ghântèna nèka sammon. Dhâddhi, manabi bâdâ na'-kana' nèka ta' apasa, èkandi' hakim kawâjibhânna nèka ngorong. Dhâddhi, èkorong atau èpenjara, bân nyegghâ dâri dhâ'ârân, nyegghâ dâri mènoman, è sèyangnga bulân Ramadan, kaangghuy napa? "Liyahsula lahu as-shaumu bidzalik," kaangghuy bisa ngasèllaghi payasa. Sehingga mon, ya, mon la dâ' 10 taon ghi' pagghun co'-ngèco' ngakan, la pas korong. Nyarèyaghi kamar, pas korong. Bân pas korong-korong bhâi, patè kalowar, intina nèka pantau. Sè la orèng towa nèka memantau. Amun na'-kana' nèka harus memantau. Walau suratan, sanajjân nèka puasana nèka puasa suro. Napa puasa suro nèka? Angkana puasa nèka manabi dâlem kètab Nasaihuddin kan dibagi dua. Napa ca'èpon? Bâdâ puasa, "Anna lis-shaumi suratun wa ruhan." Saongghuna è dâlem puasa nèka bâdâ surah, bâdâ bentuk, bâdâ roh. Dhâbuna Shahibur Ratib nèka. Syekh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dâlem kètab Nasaihuddin Diniyah. Dhâbuna beliau napa bahwa è ka'dinto puasa nèka bâdâ dua hal. Pertama, suratun bentuk, sè nomer dua, ruhan, ruh. Napa surah nèka? Wa amma suratuhu, dhinèng bentu'en puasa nèka, fa hiya al-imsak anil akli. Bentu'en puasa nèka pertama ngèkker dâri ta' ngakan, wasyurbi bân ngènom, wal jima' bân ajima', molaè bilâ min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi ma'an niyati, molaè dâri mettona fajr shadiq maso' ka sobbhu sampè' compeddhâ arè asarta niyat. Nèka nyamana puasa suro. Dhâddhi, koca' puasa suro kowa puasa sè ta' ngakan, ta' ngènom. Nèka koca' puasa suro. Sè nomer dua, bâdâ sè koca' puasa ruh. Napa sè koca' puasa ruh kowa? Wa amma ruhu, bân dhinèng errohna puasa, fa huwa al-imsaku anil asami, ngèkker nyegghâ dâri dhusa. Wal muharramati, bân ngèkker dâri kalakowan parkara-parkara sè èharammaghi, sè èharammaghi. Wal qiyami bil faraidi, bân alaksana'aghi bânnya'-bânnya' kawâjibhân. Wal wajibati, bân bânnya'-bânnya' kawâjibhân. Alaksana'aghi bânnya'-bânnya' fardhu bân kawâjibhân. Nèka ruh. Puasa ruh. Karena dâri puasa suro nèka, torè kaulâ bân sampèyan selaku orèng nèka sè ampon ngajhi nèka tingkatkan dâri puasa suro dâremma sè ongghâ'â dârâjhâddhâ dhâddhi puasa ruh. Dâri puasa sè ghun coma ta' ngakan ta' ngènom dâremma dhâddhiyâ puasa sè bisa anahan abâ' nèka sakabbhiyânna anggota bhâdhân nèka kaangghuy nyegghâ dâri kalakowan-kalakowan maksiat. Mata sè biyasa ngabâssaghi rang-sabârâng, lebbi HP, dâlem HP, ngabâssaghi rang-sabârâng. Molaè dâlem bulân puasa nèka ampon dibatasi. Kopèng sè biyasa ngèdingngaghi rang-sabârâng, mon è lowar bulân puasa nèka èbatesi. Hatta mon sampèyan nèka ca'-koca'è orèng, èco-koco bi' orèng, èco-koca'è bi' orèng, manabi dâlem bulân puasa nèka èpakon dâremma. Dhâbuna hadis, èpakon adhâbu, faqala, "Ana shaimun." Arèya orèng ngajhi nèka bâdâ orèng ghel-pegghel lis-bellis misalnya. Atokar bân kaluwargana bân ana'na sampè' ampèyan ècapo' kèya, ampèyan nèka tinggal adhâbu, "Ana shaimun." Tèko teppa'na masa. Bâdâ orèng sumpah sarapa ca' mojâ nyèntè' teppa'na pasang ghun sampèyan. Sengka sè alajjhân. Ta' alajjhân engko' sè teppa'na puasa, kaya ngoca'aghi. Dhâddhi, dâri mata, dâri tanang, dâri soko, bân dâri sakabbhiyânna anggota bhâdhân ghânèka imsak, jâgâ, tahan. Mangkana manabi misalnya èmot polè, manabi èmot dâ' ka toronna Al-Qur'an, termasuk toronna Al-Qur'an nèka, Sè bâdâ è dâlem malem Lailatul Qadar, Nabbhi nèka ongghâ. Nah, Nabbhi nèka kan ongghâ dâ' ka Gua Hira. Omor sanapa? Omor 30, molaè dâri omor 38 taon, 38 taon, 39 taon, sampè' 40 kalowar wahyu, toron wahyu. Nèka saongghuna manabi èkèr-pèkkèr polè, berarti Nabbhi nèka mon wahyu nèka toron neng malem Lailatul Qadar, bisa diasumsikan, bisa èjellassaghi bahwa manabi bulan Ramadan nèka kaulâ bân sampèyan nèka jangan terlalu banyak berinteraksi kalabân manossa. Mon bulan Ramadan jhâ' terlalu banyak berinteraksi kalabân manossa. Èpakon bânnya' napa? Berinteraksinya kalabân Ghustè Allah. Mangkana sè èpakon mabânnya' maos manabi bulan puasa, èpakon maos Al-Qur'an. Karena manabi maos Al-Qur'an, saongghuna kaulâ bân sampèyan secara tidak langsung nèka abu-dhâbu sareng Ghustè Allah. Karena manabi mon abu-dhâbu sareng Ghustè Allah, nèka maos Al-Qur'an. Orèng nèka mon atèna bersè, mon atèna ta' kotor, maka yèktèna ta' kèra tobuk è dâlem maos Al-Qur'an. Ini kan sebagai pelajaran muhasabah, mawas diri bagi kita semua. Lebih selaku seorang santri pencari ilmu, manabi abâ' nèka ampon aromasa bhusen maca Al-Qur'an, ngastana Al-Qur'an, maos Al-Qur'an, bisa jadi dhâ' nèka atèna kaulâ bân sampèyan nèka teppa' kotor. Bânnè kaulâ bân sampèyan sè ta' endâ' ka Al-Qur'an, Al-Qur'anna sè ta' endâ' kaulâ, ta' endâ' èbâca. Nah, karena nèka sebagai perhatian. Jadi, bulan Ramadan nèka momentum dâ' remma abâ' ka'dinto prioritasnya nèka dâ' ka Ghustè Allah, masemma' dâ' Ghustè Allah, kalabân kalakowan-kalakowan napa? Kalabân kalakowan-kalakowan fardhu ghâllu, pateppa' fardhuna, solat sè lèma' bâkto. Èlanjuttaghi kalabân rawatib, èlanjuttaghi kalabân solat napa? Mon malem jâgâ, jhâ' langsung tèdung polè. Mon malem jâgâ saor, kemudian èlanjuttaghi kalabân solat sunnat wudu, usolli sunnatal wudu rak'ataini lillahi ta'ala, dua rakaat. Èlanjuttaghi kalabân solat sunnat taubat, usolli sunnatat taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Èso èlanjuttaghi kalabân solat sunnat napa? Tahajjud, usolli sunnatat tahajjudi rak'ataini lillahi ta'ala. Èlanjuttaghi kalabân solat sunnat hajat, usolli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Jâgâ marè nèka berjamaah ka mosolla. Ya kan, mangkèn bân sakonè', karè bâktona sè berjamaah mosolla. Èman, jâ' sarèn polè. Bâkto pagi nèka bâkto mabarokah. Bahkan pagi nèka Nabi langsung adu'aaghi langsung. "Allahumma barik li ummati fi bukuriha," ya Allah, paberkataghi tang ommat è bâkto pagina. Mangkana lambâ' kaulâ ghi' mondhuk ka kassa', èco-koco bi' sakancan mon la tèdung ghilâ'. Jhâ' tèdungan ghilâ', ku, rejhekkèna èkakan ajâm, ya. Karena memang bâdâ du'ana Ghustè Nabi. "Allahumma barik fi ummati li ummati fi bukuriha," ya Allah. Pabarokahaghi tang ommat è bâkto pagi. Marèn pagi, kabiyasaan sè sakola'an, kabiyasaan sè pondhuk. Dâmma, kabiyasaan sè sakola'an sè pondhuk. Solat duha. Palèng sakonè' sanapa? Solat duha. Palèng sakonè' du rakaat, du rakaat. Solat duha dua rakaat nèka menandakan atèna kaulâ bân sampèyan ta' lalai kaangghuy ngènga' dâ' Ghustè Allah. Sampornana sanapa? Bâllung rakaat, berarti pa' kalè salam. Bulâs sora. Jhâ' la malem tarawih bân samajâmma. Justru karena momentum bulan suci Ramadan nèka kaulâ bân sampèyan mabânnya' ibadah. Mon è lowar bulan Ramadan, malarat sè alakowa kalakowan sunnat. Abhâjâng. Kaulâ terro ngonènga sampèyan sèra sè kowat abhâjâng sampè' 23 rakaat mon è lowar bulan Ramadan. Mangkana, barokana bulan Ramadan nèka ghuna'aghi torè, kala' torè barokana bulan Ramadan, pondhut, raih, berlomba-lomba, fastabiqul khairat, berlomba-lomba è dâlem alako kabhâghusân. Mompong abâ' nèka èberri' kasempadhân, insyaallah, dâpa' ka bulan Ramadan taon 1445 Hijriyah. Karena belum tentu, ta' ada kemungkinan dhâ' nèka bhâkal dâpa' polè dâ' ka taon Ramadan 1446. Dhâddhi momentum nèka. Bânnè pas, kemudian sampèyan alako sabhârâng-sabhârâng ibadah enten. Tapè nèka seharusnya seorang santri kan nèka riyadhah. Iyâ, mon ta' mampu, bânnè pas ta' abhâjâng. Mon ta' mampu, iyâ kala' sè mampuna. "Fattaqullaha," dhâbuna Ghustè Nabbhi, "mastata'tum." Tako'a bâ'na kabbhi jiyâ, masemma'a bâ'na kabbhi jiyâ dâ' ka Ghustè Allah, mastata'tum. Napa sè èkoca' mastata'tum nèka? Mastata'tum nèka maksoddhâ, iyâ, samampuna. Ghân kamma mampuna. Ghân kamma mampuna. Mangkana la'allakum tattaqun nèka, dhâbuna ulama, sè maksod la'allakum tattaqun, ayat la'allakum tattaqun, "Kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Napa? Dhâbuna ulama, "La'alla bisababi adaikum li hadzihil fariidati." Mi'-ami' pola-pola kalabân sabâbbhâ bâ'na kabbhi jiyâ, sampèyan kabbhi alaksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhânna, hal-hal sè èfardhuwaghi sareng Ghustè Allah, tanaluna darajatat taqwa. Kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi ngaollè dâ' ka derajat takwa sè partama. Sè nomer duwâ', wal khasyatu minallahi ta'ala, pola kalabân nekkanè hal-hal sè fardhu, sè wajib, èsamporna'aghi kalabân hal-hal sè sunnat, abâ' nèka kemudian bisa wal khasyatu minallah, tamba tako' dâ' ka Pangèran, tamba tako' dâ' ka Pangèran. Mangkana mangkèn nèka sè palèng sulit nèka kurikulum dâ' remma na'-kana' nèka sè tako' ka Pangèran. Bânnè tako' ka ustad, bânnè tako' ka ma' kaè, bânnè tako' ka rèng towana. Sè parlo èbahas nèka saongghuna mangkèn nèka dâ' remma na'-kana' nèka generasi mangkèn nèka tako' dâ' ka Pangèran. Mon la tako' penanaman tauhid akidah nèka teppa', tako' ongghu ancep dâ' ka Pangèran, insyaallah la nèka bhâkal bhâghus sakabbhiyânna. Bhâghus ka rèng towana, bhâghus ka ghuruna, ka bhâlâna, ka tatangghâna kabbhi. Dhâddhi, dhâri pelajaran puasa nèka, dâ' remma abâ' nèka bisa tanaluna darajatat taqwa. Sè partama, kadhi napa carana bisa ngaollè derajat sè takwa. Sè nomer duwâ' napa? Wal khasyatu minallahi ta'ala, bân bisa andi' rasa tako', khasyah. Khasyah dâ' ka Ghustè Allah, ngastètè. Dhâddhi ngastètè dâ' Ghustè Allah. Karena pelajaran puasa nèka jhughân abâ' nèka kadhi napa bisa dhâddhi orèng sè ngastètè, sè biyasa bu-dhâbu, ceplas-ceplos, la ta' mèkkèr orèng tersinggung, ceplas-ceplos, ta' mèkkèr jhâ' cacana bhântana nyakè'è dâ' ka orèng laèn. È bulân Ramadan nèka molaè ngastètè. Makana Sayyidina Umar memaknakan takwa nèka sebagai ibaratkan kaulâ bân sampèyan nèka ajhâlân è malem sè tadâ' lampuna, sè bânnya' durina. Dâ' remma mon orèng ajhâlân è tengnga malem, neng-ona sè bânnya' durina. Pagghun tè-ngatè. Tè-ngatè kowa napa? Tè-ngatè atau ngastètè dâ' remma abâ' sè ta' ècoca'a duri. Di pelajaran takwa sè bâdâ è dâlem bulân Ramadan nèka jhughân dâ' remma abâ' nèka sajân ngastètè, ngastètè bu-dhâbuna, ngastètè tèngkana. Sehingga dâri kangastètèyan kowa, dâri kangastètèyan ghellâ' bisa kemudian mencapai napa? Mencapai, "Wa bidzalika takununa mimman radhiyallahu anhum wa radu an." Bisa mencapai atau bisa dhâddhi orèng mimman radhiyallahu, sè ridho pasèra Allah, minhum, dâri kabbhi man, dâri kabbhi orèng. Iyâ, ridho sareng Ghustè Allah. Bukan hanya ridho sareng Ghustè Allah, wa radu anhu, bân ghulâ bân sampèyan nèka ridho kabbhi dâ' Ghustè Allah. Mangkana mon titella para sahabat nèka, titella para sahabat bânnè S.Pd., bânnè M.Pd., bânnè S.E., bânnè S.A., bânnè S.Ag., bânnè ta' titel nganèka mon sahabat. Napa titella sahabat? Titella sahabat napa? Onèng titella sahabat napa? Mon bâdâ nyamana sahabat èsebbhut biyasana bâdâ titella R.A. Napa R.A. kassa? R.A. kassa maksoddhâ bânnè R.A. Raudhatul Athfal na'-kana' sakola'an, lho. R.A. kassa kepanjangan dari radhiyallahu anhu. Ya ampon memperoleh predikat diridhoi sareng Ghustè Allah. Karna tojjhuwân odi' è dhunnya nèka napa? Mon ta' kèng-sakèng nyarè ridhona Ghustè Allah. Termasuk ngajhi sore mangkèn nèka napa? Nyarè ridhona Ghustè Allah. Pola barokana ngajhi mangkèn bisa mateppa' dâ' ka powasa, sehingga ketika powasana teppa' bisa ghâmpang kaollè kaangghuy ngaollè ridhona Ghustè Allah. Ridhona Ghustè Allah. Terus, min hikamis siyami wa asrarihi wa fawaidihi, lagghu' bhâkal abahas masalah hikmah puasa, rahasia-rahasia yang terdapat dalam puasa dan faedahnya puasa. Wallahu a'lam. Kalamun qadimun la